Yes, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam manis, salam sehat semuanya. Apa kabar? Semoga malam ini semua dalam keadaan dan juga sehat tanpa ada kendala apapun ya. Senang sekali malam ini saya menemui kembali teman-teman atau sahabat Pando di Zoom mingguan dari Pandosop Indonesia. Kali ini biasanya kalau hari Selasa itu kita punya schedule-nya adalah marketing ya. Biasanya kita cerita tentang apakah itu Pandosop, kenapa kita harus memilih Pandosop, dan apakah Pandosop ini merupakan bisnis yang luar biasa di masa depan nanti. Tetapi kali ini kita sedikit merubah dari jadwal kita. Karena apa? Karena banyak sekali permintaan dari teman-teman, terutama dari sahabat Pando yang masih sedikit kebingungan mungkin ya, atau masih ingin tahu lagi bagaimanakah caranya melakukan training testnet. Oke? Karena kita tahu bahwa sekejap lagi, sebentar lagi kita akan ada di peluncuran dari Pandosop ini. Oke, malam ini saya selaku host dengan Dian Laksana dari Pandosop Indonesia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada dua orang yang luar biasa malam ini yang akan menemani kita ya. Jadi dua orang ini dua-duanya di seberang laut ya, jauh dari Indonesia, tapi tetap bisa dekat. Karena apa? Karena dengan teknologi yang sama akan kita nanti bahas, dengan Zoom ini kita bisa dekat di hati dan juga dekat di kamera. Oke? Jadi nanti kalau pada saat beliau-beliau ini mempresentasikan atau melakukan training, saya harap teman-teman yang sudah ready dan sudah menyiapkan PC ataupun laptopnya, silakan langsung praktek boleh ya, dan jangan lupa sembarang pertanyaan silahkan ditanyakan. Karena apa? Karena ini akan sangat kita butuhkan pada saat nanti sudah launching, jangan sampai terlepas. Oke, sebelumnya saya ingin menyapa dulu seseorang yang luar biasa, ada ya, yang handsome. Oke, yang satu dari Malaysia, yang satunya lagi dari Brunei. Oke, apa kabar SMT Along? Sehat? Baik, Alhamdulillah Bu, dan semua rakan-rakan yang turut hadir hari ini untuk mengikuti kita punya kelas training. Oke, MT Mustaqim. Alhamdulillah, Yes, sehat. Betul. Sehat semua ya. Semoga malam ini lancar. Semoga kita tidak ada masalah dengan wifi, tidak ada masalah dengan jaringan. Jadi kita semua bisa langsung saja memulai dari training ini. Saya share screen dari saya untuk presentasinya ya. Nanti untuk prakteknya atau yang memang on-nya dari SMT Along ataupun dari MT Mustaqim. Oke? Sekejap. Oke, host boleh saya share screen sekejap? Baik, thank you. Yes. Kita bisa dibesarkan. Oke, gini aja. Oke ya. Baiklah, ini adalah dari misi kita, yaitu untuk training pelancaran melakukan testnet ya. Jadi memang dalam sebelum peluncuran kita harus betul-betul mengetahui bagaimana caranya kita untuk mengaktifkan atau nanti beroperasinya Rametron itu seperti apa sih ya, atau bagaimanakah cara kerjanya. Nah, ini yang harus kita betul-betul paham. Oke. Yang pertama mungkin ini adalah pada teman-teman yang sudah pernah melakukan testnet ya, karena kita sudah ada dua testnet ya. Jadi ini yang mungkin Oke. Nah, ini caranya untuk menginstal untuk Windows. Baiklah, saya tidak akan berlama-lama. Kita langsung saja praktek bagaimana kan cara-caranya kita untuk menginstal dari Rametron kita yang pertama. Oke, baik. Siapa yang akan share screen kali ini? Saya bisa.
Okay, untuk Windows saya tak apa. Right. Pak Mustaqim ada? MC Saya Mustaqim? ada. Bisa. Oke, siap. Oke, baik. Alright. Okay, Assalamualaikum dan selamat malam. Malam kan semua kan? Alright, Yes, dari malam Malaysia. semua, betul. Okay, sekarang saya akan share screen bagaimana untuk kita uninstall kita punya software Ramitron dahulu. Okay. Okay. Okey, dapat lihat kan saya punya Ramitron? Bisa. Okey. Sekarang ini adalah Ramitron yang saya baru download tadi untuk sebenarnya untuk tujuan dia untuk edukasi kepada teman-teman kita yang lain yang berada di Indonesia ataupun juga di mana-mana sahaja tentang bagaimana cara untuk kita uninstall kita punya Ramitron lah. So jadi saya perlu install Ramitron ni tadi. Kalau tidak memang di komputer ini tidak punya Ramitron ya. Okey, apa yang perlu kita lakukan ialah sekarang kita close sebentar. Okey, sekejap. Dia sudah keluar daripada saya punya window. Sekejap. Okey. Dan saya akan pergi kepada saya punya desktop ya. Sekarang apa yang lihat di screen sekarang? Sekarang Desktop. Ini. Desktop Ya, kan? desktop saja. Alright. Yes. Okay, so kebiasaannya ada beberapa cara yang kita boleh praktikkan untuk kita uninstall Ramitron kita. Okay, seperti yang selalunya kita punya Ramitron akan appear di bahagian hadapan dan selalunya kita akan terus delete lah. Ini yang versi shortcut yang otomatis lah daripada sistem. Okay, kita delete dan kemudian kita ada satu lagi versi di mana Task Manager. Yang ni yang selalu mungkin orang tak dapat cari. Task Manager kita akan lihat ada file IPFS. Okay, saya cuba besarkan. Alright, file IPFS di sini. Kalau saya running saya punya Ramitron akan turut juga ada, kita bisa lihat di sini ya Ramitronnya. Kita bisa lihat Ramitronnya berjalan di dalam Task Manager. Alright, so apa yang saya akan lakukan sekarang, saya hanya klik saja di IPFS. Kemudian saya akan ketik di End Task, butang End Task ini. So maknanya file tombol. Tombol End Task. Okey. Tombol. Yes. So jadi bila saya klik saja tombol End Task ini secara otomatis file IPFS ataupun Ramitron tidak akan lagi berjalan di belakang. Kita panggil background lah. Okey. Alright. So ini untuk memudahkan proses kita uninstall kita punya Ramitron. Right. Okay. So yang kedua ialah apa yang kita akan lakukan ialah kita boleh pergi kepada install dan uninstall program terpulang, sama ada kita mau pergi kepada setting terus kan. Ini setting. Biasanya setiap komputer ada, tekan saja di start button. Ini secara manual ya, saya bikin setting. Okay. Display apps uninstall default contohnya. Okay, search list kita type saja di sini Ramitron. So kita boleh delete. Ini salah satu cara lah. Okay. So saya klik di sini, tekan uninstall. Right. Right, so automatic dia akan terus uninstall.
Lainnya oke kan? Ya, oke. Lancar insya Allah sampai habis. Amin. Alright, dan setelah selesai kita tekan tombol finish. Oke, selesai dan kita bisa keluar. Oke, lalu kita harus cek dahulu kita punya file IPFS. Oke, kebiasaannya file IPFS akan terus sewaktu download kita akan ada Rametron di sini ya. Kita punya software Rametron akan terletak di sini ya, akan appear. Saya tak faham. Kalau bahasa Indonesia appear-nya apa, Bu? Apa? Appear. Akan keluar di sini. Ya, oke. Alright. Tapi kalau untuk kita punya ini caranya simple saja. Kita boleh pergi kepada this PC and then C, local C, okay, user. Okay, macam komputer ni saya namakan dia punya LXC. So dia akan ada di LXC lah. So ini ada file IPFS. So kebanyakan masalah untuk delete IPFS ni kerana sistem masih berjalan di belakang. Di belakang kita punya komputer lah di Task Manager. Sebab tu tadi sewaktu awal saya tunjukkan dahulu bahawa kita harus delete di Task Manager dulu. Alright. So sekarang kita hanya perlu klik file IPFS ini dan juga delete. Okey, selesai. Setelah selesai, dia belum habis lagi ni. Kita pergi ke recycle bin. Alright. Pastikan kita remove kedua-dua file ini. Kita boleh klik dua-dua ini dan delete ataupun kita just empty recycle bin. Terpulanglah, ada yang pandai untuk shortcut, kita shortcut. Okay. So untuk Windows, cara dia sangat simple dan kita sudah habis. Okay. Alright, untuk versi Linux dan OS saya Mac OS Apple, saya akan serahkan kepada Bos Mustaqim lah dan saya akan stop share. Boleh ya, Bos? Oke. Baik, Bos. Oke, berarti sekarang yang Linux dan Mac ya? Linux dan Mac. Oke. Jadi betul-betul harus dipastikan ya, Bos. Jadi kalau misalnya uninstall semua memang harus dipastikan semuanya betul-betul sudah terdelete atau betul-betul sudah hilang. Jangan sampai masih berjalan tadi seperti yang Bos Along bilang bahwa kadang-kadang orang terlupa ya. Sebenarnya kalau jika kita tidak habis delete, jadi sewaktu kita download Neo Rametron ataupun mau install, kita akan tetap menerima Rametron ID yang sama yang sebelum ini. Sebab itu ada masalah. Host boleh tolong unmute Bos Mustaqim kita? Iya. Host boleh unmute Bos Mustaqim. Oke, dapat dengar ya? Ya. Halo, sudah. Boleh dengar ya? Oke. Sudah, boleh. So, macam mana kita nak pergi uninstall ya? Apple. Dalam versi Linux. Boleh. Linux. Atau macam mana? Boleh. Linux boleh, Apple boleh. Ya. Saya akan share screen. Okey, yang Linux saya dah uninstall, tak apa, saya akan tunjukkan Mac. Saya akan share screen ya. Oke. Okey. Macam biasa, kita login dalam Mac. Okey. Yang ni memang sistem Mac Yang guna sistem Mac memang tahu macam ni dia punya usul Okey.
Yang ini saya punya Remetron, okey ya. Yang ini no problem, dah berjalan berapa jam. Okey, saya boleh tengok. Okey. Previous dia berjalan dalam 75 jam. Reward pun dah masuk. Saya belum tekan withdraw. Tak apa. Yang ini saya akan tunjukkan macam mana kita nak uninstall dalam versi Mac operating system. Oh, cara uninstall dalam operating Mac system ya. Kita tutup. Bentar ya. Kita tutup. Okey. Kita boleh pergi kata Finder. Kemudian kita pergi ke application. So, kita boleh cari dengan cara manual ataupun kita boleh search di petang ni Remetron. So, kita dah jumpa Remetron. Kemudian kita akan tekan right click ya. Right click. Kemudian kita akan tekan move to trash. Okey. Sekarang dah hilang kan? Yang ini memang yang guna sistem Mac memang dia tahu. Cara uninstall software-software lain pun sama. Okey. Sama juga dengan folder .ipfs tu, ia hendaklah perlu dibuang atau di-delete. Bila kita hendak delete folder .ipfs tu, kita hendaklah pergi kepada sistem file system ya, Go. Kemudian kita akan pergi kepada home. Home directory adalah tempat di mana file .ipfs yang disimpan dalam sistem Mac. So kita tekan home. Okey. Sebenarnya file IPFS tu memang tidak kelihatan. Memang disembunyikan dalam sistem. So tak. Dia akan command shift butang titik. So saya buat sini ya. Mungkin semua boleh nampak apa yang saya maksudkan tu. Kalau the Mac memang macam ni, command shift butang titik. Saya akan cuba ya. Command shift dan butang titik. Barulah keluar folder.ipfs. Folder.ipfs ini memang tersembunyi. So yang guna sistem Mac memang macam ni cara dia. Mungkin secara yang dah buat dalam instruction ya, yang dah diberi dalam ada PDF file, memang ada step-step dia. So yang ini kita boleh delete. Kita tekan right click, kemudian kita move to trash. Kemudian kita boleh tutup. Kita pergi ke trash, kita right click, kemudian kita tekan empty trash. Kita tunggu sebentar. Okey, selesai. Kalau Mac mungkin ada yang biasa guna Mac, mungkin okey. Mac mudah, Windows mudah. Mungkin cara dia memang masing-masing lah berlainan. Okey. Sebab yang Linux saya dah uninstall, so macam mana? Kita nak pergi step creating wallet, bot wallet install. Good me? Gimana? Ya. Macam mana bos? Iya. Adakah di dalam ni ramai yang guna Linux apa? Sebab banyak pengguna. Rasanya rata-rata mungkin menggunakan itu ya, menggunakan Windows ya. Atau jika memang banyak yang menggunakan Linux, boleh di dalam chatbox bisa diberitahu. Tetapi yang saya tahu memang average mereka memakai Windows dan Mac, tapi Linux saya tidak terlalu paham juga ini. Okey, mungkin kebanyakan yang memakai Windows, kita akan fokus dengan Windows ya. So mungkin yang ada soalan tu kita barulah kita akan jawab. Yeah. Okay? Macam tu. Okey, mungkin yang nombor 1 banyak pengguna mungkin Windows, yang nombor 2 mungkin Mac OS, yang paling kecil sekali mungkin Linux lah. Macam tu ya. So, okey, mungkin Bos Along nak explain sikit macam mana mungkin kita nak jaga wallet kita, apa aset kita explain. Alright, okay. Saya share screen ya. Okay, boleh. Okay, thank you. Okay, thank you Bos Mr. Kim. Alright. Okay, untuk Windows, seperti yang kita tahu, pertama sekali apa yang kita perlu pastikan ialah rakan-rakan RT kita perlu memastikan bahawa spek laptop ataupun PC harus sesuai dengan requirement daripada
pihak developer lah untuk kita run RT. So bagaimana untuk kita check kita punya spek PC atau laptop bagi rakan-rakan yang belum mahir, saya akan tunjukkan. Alright. Okay. Alright, dia simple saja. Dia ada cara yang paling mudah ialah kita pergi juga kepada Task Manager sekali lagi. Alright, saya akan besarkan. Okay. Kita pergi kepada bahagian performance. Seperti yang kita tahu, minimum requirement untuk kita install ataupun download Rametron adalah 2 core, 4 gig untuk memori dan juga 100 gig untuk hard disk lah, storage lah, 100 gig SSD ya. So yang saya punya ni SSD lah. So yang saya punya ni dia lebih sikit. Dia punya di sini 4 core saya punya. So memori saya ialah 16 gig. Okay. Dan SSD saya ialah 960 gig lah. So dia kita kata lebih daripada requirement. So sebenarnya ini terpulang kepada sesiapa sahajalah, rakan-rakan RT. Jangan pula nanti ikut saya punya spek pula kan. So terpulang Okay. So ini salah satu cara untuk kita lihat kita punya sistem di dalam kita punya komputer. Tapi kita ada satu lagi sistem yang kita harus tahu ialah kita punya operating system. Macam tadi operating system tu atau kita gelar OS lah, operating system lah, dia punya OS lah. So operating system kita tahu yang boleh kita menggunakan software Rametron ialah daripada Windows 7 ataupun 10 yang paling latest, ataupun advanced lagi. Kita tahu Linux, kita tahu Ubuntu 18 Bos Mustaqim Betul. 18 dan ke atas dan juga Mac OS. So kalau macam untuk Windows, macam mana kita nak check? Simple. Kita boleh juga pergi kepada komputer, kita pergi kepada setting. Alright, sama juga kita boleh pergi pada sistem, and then ini saya buat secara manual, simple, about. So kalau dekat sini prosesor saya menggunakan Core i7. Alright, ni dia bagi tahu juga di sini 16 gig. Alright, 64 bit adalah sistem yang paling penting yang ini. Okey. Pastikan kita punya PC ataupun laptop mesti ada 64 bit operating system Ini paling penting lah. Alright. So Windows Home. Ini Sebenarnya Windows Home. Simple. So ini adalah perkara yang paling penting di dalam kita punya requirement lah. Alright. Okay, so itu sahaja untuk kita check dahulu kita punya PC ni adakah benar-benar mengikuti spek yang diberikan oleh pihak developer untuk kita download dan install Rametron. Okay, so kita teruskan kepada cara untuk kita create wallet. So sebelum kita create wallet, langkah yang selalu saya kongsikan kepada ramai rakan RT, saya juga tahu rakan-rakan RT juga bukan perkara yang sama, tapi ini sekadar kita bilang revision lah, ulang kaji lah. Okay. Alright, so apa yang saya akan buat ialah saya akan create dahulu new folder. Alright, new folder. Dan tulis sini testnet wallet 2. Okay. And then setelah saya create folder, saya akan create juga open folder dan create text document yang baru. So yang ni terulang lah, saya akan letak passcode. Passcode maknanya password kita ataupun kita punya apa-apa sajalah yang untuk tujuan kita punya login lah. So untuk jimatkan masa saya letak passcode lah di sini. Okay, so apa yang ada di dalam kita punya text document ni, kita terus type dekat sini. Kita punya password, right, trace, okay, and then kita punya private key, right, wallet ID,
Rametron dan kita punya recovery key serta kita punya peer ID. So ini adalah perkara-perkara yang saya selalu kongsikan kepada rakan-rakan apabila kita nak buat wallet, create wallet, kita perlu siapkan dahulu. Tujuannya supaya segala maklumat bagi tujuan wallet kita, untuk login wallet kita, kita akan simpan di dalam folder ni lah. Dan satu lagi tambahan, kita mungkin boleh tulis di sini, tambah di sini date, okay, tarikh untuk kita staking, amount ataupun kita bilang arti, okay, jumlah berapa token lah. So supaya kita tally dengan apa yang kita buat. So jangan lupa untuk kita save apa-apa pun berkenaan dengan teks dokumen ni, sebelum kita lakukan sesuatu kita perlu save. Alright. So sekarang saya boleh keluar. Okay, simple saja sebab saya perlu tunjukkan. Okay, sekarang kita pergi kepada cara untuk kita create wallet. Okay, sebelum kita ingin create wallet, pastikan kita cek dahulu kita punya Pando Explorer. Kerana Explorer ini adalah sistem blockchain yang berjalan untuk kita punya segala transaksi yang berlaku di dalam Pando. So kita perlu cek dahulu kita punya blok, agar blok kita ini mengikut turutan lah. Contoh di sini sekarang 584,857 blok yang sudah tercipta. So pastikan nombor blok ini mengikut turutan. So ni 58, 59 dan 60. Jika terdapat nombor blok yang kita panggil melompat, di Indonesia kita cakap apa ya? Saya ya, melompat, betul. Lompat jugalah ya. Okey, lompat. Ya, kita jangan lakukan apa-apa transaksi, termasuk juga untuk create wallet ataupun download Rametron ataupun staking ataupun apa-apa saja jenis transaction lah, send, receive, kita jangan lakukan lah. Kerana kebarangkaliannya ialah transaksi yang kita lakukan sewaktu itu invalid. Jadi kita tak mau perkara-perkara ini berlaku lah. So bila kita sudah pastikan bahawa blok berjalan dengan baik, okey. So apa yang perlu kita buat sekarang, kita terus kepada kita punya wallet. So untuk wallet kita gunakan, alright. Ya. Yang pasti sebelum create wallet, cek dulu di Pando Explorer ya. Apakah memang kita bisa lakukan atau tidak, dan juga men-save. Nah, ini yang paling penting, yang tadi yang pertama kali. Mungkin teman-teman takutnya terlewat ya. Oke. Alright, sekarang ini adalah paparan kita punya Pando Wallet. So pastikan kita menggunakan URL link yang diberikan oleh company ya, iaitu testnetwallet.pandoproject.org ya. Kalau salah, dia memang tidak akan bisa. Mungkin dia akan keluar juga untuk create wallet ni, tapi kebiasaannya kita takut invalid ya. Untuk create wallet ni kita takut sistem invalid ya. Sebab sebelum ni ada yang telah menggunakan link yang lain, link yang salah. Maksudnya testnetwallet.pandoproject.org dan dia ada key store file. Kalau boleh kita tak perlu buat bookmark untuk create wallet ni. Sebab ni testnet. Jadi jangan risau. Kan. So yang pertama simple, disebabkan kita belum mempunyai wallet, kita harus create wallet. So kita klik sahaja create wallet di sini di bawah, di bahagian bawah. Alright, dan kita masukkan password yang sesuai lah dengan kita lah yang biasa. Tapi kalau boleh jangan gunakan password yang selalu kita guna untuk Facebook, untuk email atau untuk kita punya media sosial lah ataupun handphone lah. Sebab kerananya kebiasaannya hackers akan mudah kita kata menghidu lah cara kita create password. Ini yang bahaya, tarikh lahir, nama ibu kan contoh. So pastikan kita
buat satu password yang unik tapi simple. So macam ni untuk testnet saya akan tunjukkan, saya hanya guna A, B, C, D. Alright. Untuk testnet saja. Ya, jadi password jangan lupa, jangan pergunakan yang biasanya dipergunakan untuk sosial media Anda ya. Ini biasanya hacker mudah sekali untuk meretas atau bisa tahu. Jadi tadi seperti Bos Along bilang, jangan pakai tanggal lahir, jangan pakai nama ibu ya. Jadi betul-betul kalau bisa yang berbeda. Tapi jangan lupa, jangan sampai lupa itu yang harus diingat. Alright, okay. Sekarang kita harus klik di kotak yang disediakan di sini. Sebelum itu kita harus baca. So dekat sini di awal telah pun dimaklumkan oleh kita punya Pendo bahawa sekiranya berlaku apa-apa kepada kita punya wallet ataupun kehilangan password akibat kecuaian kita, alright, pihak Pendesoft tidak bertanggungjawab ke atas segala aset kita. So benda ni sangat, bagi saya sangat penting lah. Alright, okay. So kita setelah selesai kita klik saja pada tombol download Keystore. Alright, so secara otomatis kalau di window dia akan terus masuk di sinilah di bahagian sebelah kiri bawah. So saya tak akan lakukan apa-apa dahulu kerana saya akan tunjuk satu step yang lain dahulu dan kemudian bagaimana saya ambil Keystore ya. So sekarang kita sudah pergi kepada mnemonic phrase. So 12 patah perkataan yang akan diberikan kepada kita ini sebenarnya dia auto generate daripada kita punya blockchain system, bukan daripada company. So sebab tu saya kata tadi kenapa di awal proses untuk kita create wallet tadi telah dimaklumkan oleh pihak Pendo bahawa sekiranya kita kehilangan segala maklumat ataupun details untuk kita login kita punya wallet, pihak Pendesoft tidak boleh membantu dari segi apa pun. Kalau macam sistem centralized yang bukan blockchain, kita masih lagi boleh forgot password. Tapi bila sistem blockchain ni dia tak ada forgot password. Dia memang kalau kita hilang bermakna ya hilang terus. Alright ya. Okay, so kita akan continue. Alright. So di sini memang ada warning. Kita tidak harus lakukan tanpa ada sesiapa sahaja bersama kita. Maksudnya kita ambil password ni tanpa ada orang ketiga lah, supaya orang ketiga tak tahulah, takut ada kita sedang buat ni dekat belakang saya. Contoh kalau saya buat di kafe, takut di belakang ada orang sedang lihat, sedang minum, dia boleh ambil gambar kan. Okay, so kita tekan continue. Alright, so 12 patah perkataan ini kita copy, simple. Alright, kita copy. So bila kita copy, dekat mana kita nak paste? Okay, so kita akan paste di bahagian wallet folder yang kita sudah create tadi. Alright, so di sini. Okay. Paste. Okay. Sebelum paste, kemudian tadi password. Okay, ini saya nak tunjuk saja. Alright, password yang saya masukkan tadi. Sebelum kita keluar, pastikan kita tekan save. Itu saja, paling penting. Ini paling penting lah. Ini paling penting, okay? Alright. So, kita boleh minimize. Okay. Kemudian jangan lupa untuk, kita ada satu lagi cara untuk kita login iaitu melalui private key. Okay. Mungkin bagi sesetengah arti, cukup sekadar kita ambil Keystore saja. Yang lain tidak perlu. Okay. Tetapi sebagai langkah keselamatan kerana dipandu wallet yang sangat security ni, kita punya developer menyediakan 3 cara untuk kita login kita punya wallet. Jadi harus wajib ambil ketiga-tiga cara untuk kita login ya. Baik itu kita punya Keystore, kita punya mnemonic phrase dan juga kita punya private key. Kerana mungkin di masa hadapan, mungkin ketika ada upgrading ataupun sedikit maintenance, password mnemonic phrase diperlukan, private key diperlukan ataupun ketiga-tiganya diperlukan untuk kita login. Yang ni kita harus ambil serius. Okay, so view private key.
Okay, kita ambil kita punya private key, kita copy macam biasa. Alright, and then kita paste di kita punya text document. Okay, so kita tekan save lah. Alright, paling penting kita tekan save. So kita minimize. Okay, so kemudian kita tekan tombol close. Alright, dan juga tombol continue. Okay, so kita dah ready dan kita tekan tombol unlock wallet. Okay, aktiviti ini, proses ini tidak boleh kita reverse ya. Maksudnya apa ya kalau di sana? Tidak boleh diulang maksudnya. Kalau kita sudah terlepas, satu kali jalan saja ya. Ya, satu kali jalan. Kita tidak bisa backward ya. Kita tidak bisa ya. So pastikan kita mengikuti proses inilah sesuai dengan arahan. Alright. Ya. Okay, so untuk create wallet saya rasa sama ada Windows, Linux ataupun Mac OS caranya sama kan, cuma guna browser saja yang paling penting ya. Browser pastikan kita guna Google, Firefox, juga Brave. Kalau pastikan kita jangan gunakan Microsoft browser ya, kerana Microsoft browser memang ada sedikit kendala ataupun gangguan ataupun masalah apabila kita ingin create wallet. Jadi kalau boleh kita hanya gunakan Google, Brave, Firefox lah untuk kita create wallet lah, gunakan browser tersebut. Alright, saya rasa untuk wallet untuk saya dan Musakim tiada apa-apa, cuma saya akan tunjukkan sekarang bagaimana untuk saya simpan Keystore di dalam folder wallet testnet yang saya sediakan ya. Alright. Okay, saya close. So kita akan tahu bahawa setiap kali apabila kita download file ataupun download apa-apa sahaja dari internet, dia akan terus masuk di bahagian file download ya. Sama ada kita boleh klik di bahagian ini ataupun bahagian ini. Alright. So ini kita punya Keystore. Okay, kita boleh buat dua cara. Kita boleh copy, alright, copy dan kita paste di folder. Okay, bermakna kita ada dua salinan. Satu masih lagi di kita punya komputer ataupun laptop. Satu lagi kita ada di folder wallet testnet yang kita buat di awal-awal tadilah. Alright. Satu lagi cara ialah saya lebih suka kepada cut. Tapi cara ini pastikan kita betul-betul faham. Cut. Alright. Dan saya buka saya punya folder dan saya paste. So jadi saya punya Keystore tidak lagi berada di dalam PC. Okey. Okey, tidak berada dalam PC. Maksudnya di bahagian download tadilah dia ada di dalam folder lah. Okey, kerana selepas ini, selepas kita habis proses kita punya Rametron wallet ID semua ni, kita akan menggunakan email. Kita akan hantar dan simpan di email. Jadi apabila berlaku kerosakan kepada kita punya device, laptop ataupun PC, kita boleh ambil semua maklumat ini di email. Jadi kita tak usah pening lah, kan? Sebab mungkin kita tidak tahu komputer bisa hilang, komputer juga bisa dicuri ya, kan? So jadi kita siapkan dahulu agar aman lah, agar aman. Okey, settle. Sekarang proses untuk download Rametronnya ya Bu. Yep. Langsung saja. Okey, untuk download Rametron pastikan kita guna URL link yang terbaru iaitu download https://download.rametron.pandutest.com Kalau sebelum ni kita punya URL adalah testnet rametron panduproject.org, tapi yang ini yang paling latest download.rametron.pandutest.com ya. So untuk Windows kita harus klik di Windows. Janganlah kita guna Windows tapi kita cuba-cuba untuk klik di Mac OS ataupun Linux. Jadi nanti bila ada masalah jangan ribut. Ya, Kerana kita sendiri yang klik ya. Ya, salah klik. So kita klik untuk Windows, macam saya guna Windows, saya hanya klik untuk Windows. Okey. Dan kita harus tunggu sehingga proses download ini selesai lah. So kita bisa lihat di kita punya ini. Kita punya Windows di bahagian sebelah kiri ya. Alright. Okay. Alhamdulillah saya punya internet pun dalam kondisi yang baik.
Yes. Jadi dia cepat. Membantu sekali malam ini. Ya, kerana semalam internet saya 1 hari down. Oh, oke. 1 hari down. Jadi semua yang saya sedang buat test semua terganggu. Di rumah ini aja Ya. ada 10 PC, 3 laptop untuk Rametron. Wow. Dan ada lain Karena yang di Indonesia pun ya. Di Indonesia pun kemarin sedang ada yang beberapa itu yang sedang down juga. Jadi untuk yang menggunakan IndiHome dengan Telkomsel itu dia sedang ada perbaikan karena mereka ada kerusakan di apa namanya di sistem mereka. Jadi beberapa hari ini memang juga mengalami kesulitan. Tapi kalau saya untungnya tidak pakai itu, jadi masih bisa berjalan. Oh. Tapi Telkomsel kan yang paling besar kan, yang paling gede kan di Indonesia kan, Telkomsel. Betul. Ya. Dia kemarin yang kenanya IndiHome-nya sih untuk WiFi ya. Kalau yang untuk WiFi-nya itu kena IndiHome-nya nggak bisa apa-apa aja pokoknya, susah. Oke. Alright, sekarang saya sudah selesai download. Yes. Oke, kita boleh teruskan saja, klik di bahagian sini untuk kita teruskan dengan proses setup Rametron ataupun kita boleh buat secara manual dengan pergi kepada PC, alright, file download dan ada Rametron di sini ya. Kita boleh guna 2 cara lah terpulang. So saya akan tunjukkan cara ini. Kita hanya klik saja 2 kali, alright. Okey, untuk Windows sering kita lihat adanya notifikasi ini ya keluar ya. Kerana ini adalah berikutan dengan notifikasi daripada Windows Security ataupun satu lagi daripada kita punya antivirus punya security ya, notifikasinya ya. So jangan kita khawatir, kita cuma tekan saja more dan run anyway. Alright. Jangan panik ya. Jangan panik. Okey, yang ini sebenarnya kita boleh membuat pilihan sama ada kita mau klik for anyone, maksudnya sesiapa sahaja yang menggunakan kita punya laptop ataupun PC ataupun khas untuk kita sahaja. Sebab sesetengah laptop contohnya mereka berkongsi dengan adik-beradik ke, isteri ke, dia mempunyai login ID-nya tersendiri. Kan? So kalau macam saya akan untuk tontonan, maknanya untuk kita punya training saya cuma guna only for me lah. Alright, kita tekan tombol next. Alright. So destination folder ini kalau boleh kita jangan ubah jika kita tidak mahir untuk ubah file. Sebenarnya kita boleh ubah pergi kepada sistem-sistem ataupun folder yang lain. Tetapi saranan saya ikut terus saja, maknanya follow saja. Stepnya kita tekan install. Alright. So sekarang kita punya Rametron akan diinstall lah. Tadi hanya download. Sekarang proses install ya. Okey, setelah kita complete install, kita klik finish. Simple. So bila finish, automatic dia akan run kita punya software. So far nampak tak? Nampak atau tak nampak sekarang? Nampak. Nampak Okey alright. So notifikasi keluar daripada user account control. So di sini dia bilang sama kita sama ada kita ingin allow teruskan juga dengan apps ini. Adakah kita tahu apps ini daripada mana? So macam kita tahu kita join Pandasoft, jadi kita terus allow lah. Jangan kita tekan tombol no lah, maksudnya kita teruskan lah. Alright. Okay, kita teruskan. Tetapi dia akan beda ya Bu ya, untuk macOS nanti ke depannya dia akan beda sedikit ya. Alright, okay, so secara automatik sekarang saya punya Node Rametron telah pun terinstall di laptop saya. So dekat sini kita ada kita punya Rametron Node, tombol activate Rametron, kita punya Rametron ID, alright, dashboard, Pando News, recovery key, check for update, alright. So selesai untuk Windows lah, selesai untuk Windows. So mungkin Bos Mustaqim akan start share untuk ini Mac OS ataupun Linux. Boleh ya Bos?
Ada Nak tak buat kosong? untuk Mac OS? Boleh, Tak ada nak? macOS. macOS eh? Mac Alright. OS lah. Okay, Sekejap saya ya. stop share screen. Okay, sebentar. Okay. Sudah nampak? Okay. Okay. Sudah. Okay, saya akan login. Okay, sekarang kita dah tiba dalam sistem operating system Mac OS ya. So Mac OS memang macam ni. Okay. Step dia memang sama. Kita dah buat wallet dan kemudian cara-cara kita, yang ni saya tak buat wallet sebab cara buat wallet memang semua sama. So yang ni macam mana kita nak install dalam sistem Mac pula. So seperti biasa kita boleh pergi ke web browser. So web browser yang disediakan dalam sistem Mac adalah Safari ya, ataupun anda boleh gunakan Mac browser, web browser yang lain ya. Okey. So yang macam ni, okey. Memang tempat download link memang semua sama untuk menggunakan Mac, Linux, Windows memang semua sama. So download dia adalah download.rametron.panbertest.com. Pastikan URL link adalah betul. Kemudian untuk kita download versi yang latest seperti yang kita nampak dalam website ni, di sini dia akan menyatakan update dan hari bulan dan versi-versi yang telah diupdate. So kita tahu yang itu adalah versi yang betul-betul latest. So cara dia memang sama, kita download, kita tekan, kemudian dia akan download. Ya, mungkin internet okey. Kita tunggu sebentar untuk download. So ini untuk informasi, mungkin setelah masuk mainnet ya. So software Rametron yang bagi untuk menggunakan macOS tidak perlu mendownload dari website. So memang dah ada dalam Apple Store Mac sendiri. So mungkin cara install adalah lebih mudah. So ini hanya untuk dalam testnet. Kerana software itu belum ada di dalam Apple Store. Okey. Sebentar, 30 saat. Seperti yang Bos Along telah mention, spesifikasi hendaklah mengikut sama juga. Tidak kira kita menggunakan Mac, kita menggunakan Linux, spesifikasi minima hendaklah mengikuti yang telah disarankan oleh Pandasoft sendiri ya. 20 saat. Seperti biasa, kita akan buat buka note. Kita kena catat mnemonic phrase, private key, dia punya password, recovery key, PID. Memang semua sama ya. 3 saat. Okey. Kita dah siap download. Kalau dalam sistem Mac, tempat kita download file dalam sistem Mac, kita boleh pergi sini, Finder. Kita tekan Finder, kemudian kita tekan Download. So mungkin di sini ada versi yang lama ya, macam yang ini versi 1.0, 1.0. Yang kita hendak gunakan adalah versi yang baru. So kita tengok kepada dia punya hari bulan, tanggal dia ya. So yang ini, yang hari ini saya baru download pukul 9.58 malam. Okey. Saya akan double klik, tekan 2 kali. Okey. Okey. Bagi yang kali pertama install dalam sistem Mac, mungkin dia kena pergi dalam sistem preference. Ya ni ya. Sistem preference. Kemudian dia akan pergi kepada section security and privacy. So kita tekan security privacy.
Kita pergi general. Sebab yang ini saya dah pernah install, jadi tombol, ada satu tombol sepatutnya yang akan keluar di sini, dia akan kata open anyway. So kita tekan open anyway. Yang ini kita tutup ya. Okey. Cara install untuk Mac. Kita tekan dan kita tarik dan kemudian kita lepaskan dalam folder aplikasi. Okey. Kemudian dia akan install. Cara install Mac mungkin berbeza sikit ya daripada Windows. Okey, kita tunggu sebentar. Yang ini kita boleh tutup. Okey. Bila kita dah install, macam mana kita nak cari software Rametron dalam Mac OS? Senang. Kita pergi Finder. Kita pergi Application. Application. So, kita boleh cari dengan manual. Ataupun kita boleh type. Kita nak cari Rametron. Okey. So, ini kita boleh tekan Rametron. Kita double klik ya. Tekan 2 kali. Kemudian dia akan buka. Dia tengah sekarang verify ya. Okey. Setelah dia siap verify, kemudian keluar notifikasi. So mungkin ada pop out. Sebab software ini di-download dari internet, bukan dari cara biasa dalam Mac, selalunya melalui Apple Store. So yang ini kita kena tekan open. Kita kena benarkan. Kemudian dia akan run. Okey, nampaknya internet sini sebentar ya, dia akan mencari. Saya kena check. So jangan risau, mungkin ada masanya kita ID, no ID Rametron tidak keluar. Mungkin disebabkan adalah internet tidak stabil, salah satu punca. Dan salah satu lagi mungkin internet kita tidak stabil. So yang itu kita jangan terlalu risau. So salah satu solusi yang kita boleh cuba, kita boleh tutup dan kita buka lagi semula. Kita cuba ya. Okey, tak apa, mungkin versi Mac sedang diupdate sebab kita ada versi Windows, Mac dan Linux. Yang saya fahamkan memang banyak pengguna Windows, jadi keutamaan update adalah diberikan kepada sistem Windows dulu, kemudian kepada sistem Mac dan Linux. So itu kita jangan risau. Memang macam tu. Okey, ini tak apa. Okey, kita bayangkan yang ini kita dah siap install. So memang ada ID Rametron, Panda News, Recovery Key dengan check for update. So seperti biasa juga, segala informasi yang kita dapat seperti mnemonic phrase, private key, password, dia punya wallet ID, Rametron ID. So kita kena simpan semua supaya senang kita nak refer. So salah satu juga kenapa kita simpan semua supaya kita senang bila kita nak buat report. So kita buat report bug form, kita tahu Rametron mana yang ada isu itu, wallet mana yang ada isu itu, semua detail ada di sana supaya kita tidak confuse bila kita buat report dalam Panda bug test. Okay?
Okey, tak apa. Mungkin yang Mac ni ada. ID dia keluar sekarang. So mungkin disebabkan internet ya. Disebabkan internet. So jangan risau, jangan risau. So kita tunggu, mungkin kita boleh biarkan kita rehatkan sebentar. Okey ya. Sekarang dah ada. So sekarang dah okey. So cara uninstall saya pun dah tunjukkan awal tadi. So sekarang mungkin macam mana? Mungkin banyak yang nak lihat untuk Linux pula? Belum ada yang ini sih. Ada? Belum ada yang tapi kalau mau share nggak apa-apa juga, boleh. Bos. Oke. Boleh. Okey. Sebentar ya. Pasti. Yes. Okey, sebentar ya. Okey. Dan share screen. Okey. Boleh nampak? Okey, sekarang kita dah tiba dalam sistem Linux ya. Yang pengguna Linux memang biasa. Macam mana dia punya layout, macam mana susunan dia. Okey, seperti biasa memang step yang sama. Kita kena download Rametron menggunakan web browser. Kita akan masuk. Okey ya. Testnet download. Okey. Link memang sama. Download rametron.pandotest.com. Link yang sama. So, kali ini kita dalam sistem Linux. So, kita tekan download for Linux. Kemudian keluar notifikasi. Kemudian save file. Kita tekan OK. Harap internet OK ya. Ini OK. Saya tunggu sebentar. Dalam 30 saat. Sepuluh, 9, 8. Okey, sebentar. Okey, download dah selesai ya. So dalam sistem Linux memang cara install dia agak berlainan dari Windows dan Mac OS. Kita kena buka terminal. Okey. Kebanyakan file yang kita download memang kita guna Windows, Mac, Linux. Memang semua tempat dia kat folder download. Sebab yang ini kita install dengan menggunakan CLI. Saya dah prepare ya. Mungkin ada yang susah nak nampak. So saya akan cuba buka. Saya boleh type sini. Wallet. Okey. Untuk nak install, kita hendaklah menggunakan privilege ya. Dia gunakan sudo root. Memang macam tu ya. Linux. Kemudian kita type password. Sebentar.
Windows, Mac OS. Okey. Ingat ya, saya pun boleh terlupa password. So kita kena jaga password betul-betul. Kita kena tulis. Okey? So step selepas tu kita boleh buat cd download. Okay, kita dah masuk. Kemudian kita nak install file dalam, saya akan check. Okey. Yang dalam ni saya ada versi yang lama dan versi yang baru. Saya nak install versi yang baru. So yang mana tertinggal jangan risau yang ada dah tutorial dah disediakan. Memang PDF file dia, tutorial ada sudo dpkg-r dot saya guna ini. Saya akan copy. Saya akan paste. Bentar. Sudo. Huruf kecil, huruf besar pun penting. Okay, dia akan install sekarang. So, mungkin saat instalasi, mungkin ada yang lama, ada yang cepat mengikut spek komputer anda. Okay, mungkin kalau anda menggunakan komputer yang baru, dia akan menginstall dengan lebih cepat. Tapi jangan risau, kita tunggu. Okey, dia dah siap install. Kemudian akan keluar ikon ataupun shortcut Remetron. Kemudian kita tekan ya. Okey, dia akan launch. Harap dia ada masalah ya, internet. Okey. Okey. ID dia dah keluar ID. So memang sama ya, kita guna Windows, kita guna Mac, kita guna Linux. Memang isi konten dia memang semua sama. Dashboard, Pando News, recovery key, check for update. Memang semua sama. So yang ni kebetulan saya dah install, saya boleh tunjukkan cara install pula. Okey. Tak apa, kita akan balik dalam sistem Windows ya, kerana kebanyakan yang gunakan sistem Windows. So kita akan show macam mana kita nak aktifkan Remetron dengan sistem Windows. Yang ini kita boleh tutup. Okey. Kita tutup. Kita buka lagi yang baru, terminal. Okey. Kalau nak install, kita boleh buat sudo apt.get Remetron. So memang macam ni ya. Kita kena buat password. Ini kita tekan yes, y. Okey, siap, kita uninstall. Tapi sama juga kita kena perlu buang folder IPFS. Ini memang kita pergi Mac, Windows, Mac, Linux, memang semua ada file.ipfs. So kalau jika kita hendak dalam testnet ni, sebab kita nak belajar macam mana cara install dan install dengan betul kan. So yang itu kita hendaklah install dan install dengan cara yang betul supaya kita dapat menggunakan, contohnya macam mana kita menggunakan recovery key. Okay, ini saya tutup. Folder.ipfs dalam sistem Linux, kita boleh pergi home. Okey. Yang ni ceritanya sama juga macam sistem Mac OS. File tersebut adalah tersembunyi. So, apakah yang kita perlu
apa butang dia ya. Okey. Saya akan type sini supaya semua orang boleh lihat. Ya. Control plus H. Saya tunjukkan ya. Hilang. Kemudian dia baru ada. Kita kena tekan Control H. Kalau yang guna sistem Linux, diorang memang dah tahu macam mana nak cari. So yang ini macam biasa, kita tekan right click, kita move to trash. Move to trash, seperti biasa kita cari di mana trash, kita right click, kita tekan empty trash. Empty trash. Done, selesai. Kita dah uninstall tadi dalam sistem macOS, sekarang kita dah uninstall dalam sistem Linux. Ini dah habis ya. Okey. Sekarang kita nak pergi macam mana kita nak linkkan dan aktifkan Remetron. Okey, boleh? So, kerana kebanyakan yang menggunakan sistem Windows ya. So, kita akan gunakan sistem Windows. Alright. Bentar. Sebenarnya ketiga-tiga cara untuk mengaktifkan Remetron sama. Kan? Betul. Jangan risau, Windows ke macOS ataupun Linux tetap sama cara untuk kita aktifkan kita punya Remetron. Alright, so saya akan share screen sebentar, sekejap . Okay, saya akan share screen. Alright. Alright, so sekarang paling utama ialah kita nak kena login. So tadi kita dah simpan kita punya semua detail berkenaan dengan wallet, iaitu password, kita punya mnemonic phrase dan kita punya private key. So sekarang kita cuba untuk login. So untuk login macam biasa, very simple. Kita choose keystore file. Tapi macam saya bilang di awal tadi, kita harus check dahulu Pandora Explorer untuk melihat sama ada sistem blockchain kita stabil ataupun berjalan dengan aman, lancar. Right, so setelah kita check semuanya okey, right, kita choose keystore, okey. So yang ini tadi saya sudah set testnet wallet 2. So dia akan automatic ada di folder testnet wallet 2 lah. Okey. Kita double klik. Alright. Dan kita masukkan password lah. Very simple. Okey. So dalam ni tadi saya dah masukkan token. Jadi jangan terkejut kenapa ada token, okey. So biasanya macam mana kita nak tengok wallet kita valid atau tidak? Okey. Proses selepas kita create wallet, kita harus login dengan menggunakan ketiga-tiga iaitu keystore dan password, kemudian mnemonic phrase dan password serta private key dan password. Kita harus cuba dahulu untuk login dengan menggunakan tiga-tiga cara tersebut. So setelah selesai kita cuba dan berjaya, pastikan juga kita punya wallet ID tiada perubahan di wallet ID, dan kita harus cek juga di Explorer sama ada wallet ID kita terdaftar di sistem Explorer. So bagaimana kita nak cek? Very simple, kita copy wallet ID. Okey, dan kita cek di bahagian Explorer. Alright. Dan kita paste di bahagian search. Pastikan kita klik address . Di sini pilihan sebab dia ada 3 pilihan. Dia ada block height, dia ada transaction. Kita pilih address dan kita tekan search lah. So di dalam sistem telah pun di record. Ini address saya. Okey, betul. Okey, ngam. Alright, balance tadi 3,000. Kalau kosong pun tak apa, balance kosong maknanya sebelum kita transfer token pun jangan risau, yang penting ada di dalam Explorer. Jangan tiada di dalam Explorer dan kita transfer token. Jangan bahaya . Kita perlu check dahulu. Dan ini transaction yang berlaku lah. Sebentar tadi yang saya hantar 3,000 token lah. Alright. So yang tu yang pertama . So maknanya selepas kita create wallet, kita login dengan menggunakan ketiga-tiga cara,
Alright, iaitu key store, mnemonic phrase dan juga private key. Kita check dahulu wallet kita valid atau tidak valid di dalam sistem. Okay, so sekarang kita akan saya akan tunjukkan cara untuk kita aktifkan kita punya Remitron, node Remitron. Okay, sebenarnya saya telah pun simpan segala maklumat mengenai saya punya wallet dan juga Remitron di sini. So tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat di sini ada password, mnemonic phrase, private key, wallet ID dan Remitron ID. Saya telah ambil kecuali recovery key dan PID di mana kita perlu dapatkan ketika proses activation. Alright, so kalau nak tutup file ni kita harus save dahulu. Paling penting kita save dahulu. Apa-apa perkara yang kita nak buat, pastikan kita klik je save supaya dia tersimpan dengan selamat. Alright, so untuk tujuan staking, kita perlu pergi kepada bahagian stake. Klik pada butang stake ni. Alright, and then deposit stake. Pilih Remitron node. Jangan sekali-sekali kita pilih Metatron node kerana baru-baru ini saya dapat juga personal message daripada rangkaian RT, dia cuba untuk stake di Metatron node dan tak boleh. Sebenarnya yang dia download tu Remitron node. So dia ada sedikit argument lah. So bila kita jelaskan bahawa sebenarnya yang kita perlu stake sekarang ni Remitron node. Metatron node memang tiada untuk kita, tapi yang untuk negara luar ataupun untuk peringkat management, mereka memang sedang try lah untuk Metatron. Jadi kita jangan keliru ya. Alright, so kita klik Remitron node, kita continue. Alright, so dekat sini telah pun dimaklumkan minimum 250 untuk kita punya first stake kerana 250 token untuk satu unit Remitron baru kita boleh aktifkan. So kita harus masukkan Remitron node holder address ataupun kita gelar Remitron ID. Okay, dan juga amount. So caranya mudah. Kita pergi kepada Remitron kita dan kita klik di bahagian ni, di hadapan ni, kotak putih ni. Kalau boleh jangan kita cuba untuk drag mouse sebab kadang-kadang kita takut kita tidak copy secara yang bukan complete maksudnya. Alright, copy, pastikan dulu ni habis. Alright, okay, setelah kita copy, kita kembali kepada wallet. Alright, okay, kita paste ataupun kita boleh menggunakan Ctrl V. Siapa yang biasa bermain dengan laptop boleh gunakan Ctrl V. Alright, kemudian kita akan stake 250 dahulu. Kalau untuk RT, walaupun kita ada, kita kata kita beli 10 unit, 100 unit, untuk peringkat awal kita stake hanya 250 dahulu. Awal untuk kita aktifkan, stake 250 dahulu. Alright, so saya tunjuk. So di sini dia tulis siap-siap di sini, transaction fee sebanyak 2.5. So kita klik pada tombol deposit stake. Alright, so pastikan sekali lagi kita punya nombor wallet dan nombor RT ni adalah sama. So kita boleh check dekat sini 7C B37C OXAA OX 0XAA. Alright, 0XAA. Alright, B37C. So benda ni biasa yang saya selalu sarankan lah kepada kita punya RT lah. So kita masukkan wallet, password wallet password wallet dan kita klik pada tombol confirm and deposit stake. Alright. Okey, selesai proses staking. So macam mana kita nak check selesai? Kita lihat saja di bahagian kita punya transaction list. So di sini address, ni address Remitron. Okey, type Remitron lah. So jumlah ataupun amount token yang kita stake 250 first time. So ini the lock lah. So lock ni berapa lama tempoh? Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, selama 6 bulan yang staking untuk 6 bulan. Yang reward tu nanti kita boleh keluarkan bila-bila sahaja reward tu diterima. So jangan risau. So untuk first time kita hanya stake sekali sahaja dahulu. Alright, kemudian kita pergi kepada kita punya Remitron. So masih lagi belum aktif, kita baru saja stake. Staking amount baru saja masuk sebanyak 250. Baru kita klik pada tombol activate Remitron. Alright.
setelah kita klik pada tombol activate Remitron, okey, kita harus ataupun wajib mengisi email di ruangan yang disediakan kerana email ini pastikan email yang aktif. Okey, tujuannya kerana recovery key untuk software Remitron kita akan dihantar ke email. Ke email yang aktif itulah, janganlah kita bagi email yang tak aktif, nanti tak bisa buka, nanti susah kan. Alright, so macam saya gunakan simple saja Ubuntu. Yang gelap kan, sebab semua orang selalu jumpa Ubuntu ni dekat sewaktu testnet. Ini email khas ni. Okay, so referral code, bagi yang ada referral code boleh teruskan. Bos, tidak nampak dalam screen bos. Apa dia untuk ni? Remitron software dia tak nampak. Okay, sekejap. Alright, saya cuba. Tak nampak Okay, your screen is paused just now. Alright. Sekejap. Okay. Saya buka balik. Sekejap. Right. Screen. Okay. Saya kena guna Mustaqim punya muka. Sekejap. Alright. Okay. Sekarang nampak tak? Boleh. Nampak jelas? Boleh nampak. Alright. Okay. Sekarang saya dah masukkan email. Alright, ubuntu@gmail.com. Email ni memang aktif dan terdaftar. So bagi rakan-rakan yang tiada referral code, buat masa ini jangan panik. Okay, kerana ada sedikit mungkin perubahan yang sedang dilakukan. Sebab ini pun bukan fasa launching. So dah fasa launching ni tak apa, referral code tu penting. Kan? So buat masa sekarang, jika tidak terima referral code, kita abaikan saja. Kita skip dan kita klik activate. Alright. So bila kita klik activate tadi, secara automatik kita punya Remitron sudah activate dan kita harus klik pada tombol allow ni. Allow. Alright, untuk pastikan Remitron kita berfungsi. Alright. So settle satu part and then kita boleh check di bahagian dashboard Remitron. Okay, vendor news, status 42, alright. Peers 41, tak banyak. My referral, okay. Oh, ni sudah ada. So kalau macam saya, yang ni sudah ada, dia baru aktif saja referral code, okay. So proof of network, kita harus check networking hours berjalan atau tak, okay. So minimum expected 40 hours, alright, 40 jam, okay. Ni percentage. Setiap 1 jam 2% networking percentage. Yang ni yang untuk minggu lepas, minggu sebelumnya. Alright, so proof of engagement jangan risau, memang tiada, no data found sebab apps kita belum start lagi. Jika app dah start baru akan ada proof of engagement lah dan ada button check for update. Alright. So selesai untuk kita aktifkan kita punya Remitron Node. Okay, so saya rasa itu saja, tapi saya akan tunjukkan untuk kita stake. Sekiranya kita ada 10 Remitron yang kita beli, alright, 10 Remitron ataupun 20 Remitron yang kita beli, so kita nak stake token tu, maknanya amount token tu lebih lah sebab kita hanya menggunakan satu jenis laptop ataupun device. Jadi kita hanya perlu download Remitron ini sekali saja. Kalau kita beli 10 RT, kita ada 10 device, so kita kena buat step yang sama 10 kali lah. So ini sharing daripada saya. So, sekejap. Pergi kepada nampak Mustaqim? Boleh. Boleh, okey. Vendor wallet. Alright. Dia hilang tak? Kenapa dia hilang? Oh, ada. Kena berlaku update ya. Apa? Sekejap. Alright. Apa? Store. Okey, simple. Okey. So tak apa ya, mungkin internet. Okay. Alright, okay, sudah keluar. Dia biasa internet je sebenarnya. Kita orang banyak jumpa masalah sebenarnya adalah masalah daripada internet. Okay. Alright, so kalau yang kita yang ada 10, 20, 12, tadi kita dah stake untuk kali pertama 250. So selepas kita selesai, Remitron kita dah aktif, baru kita lakukan stake yang seterusnya. Okay, so contoh macam saya nak stake lagi 10 lah contoh saya nak stake lagi 10, maknanya dekat sini saya beli 11 unit Remitron. Okay, alright.
So saya deposit stake, saya klik pada Remitron node, saya klik continue, saya ambil Remitron address, okay, copy sehingga hijau tu habis. Alright, paste, okay, dan saya enter amount lah. Enter amount sini, kalau lagi 10 bermakna 2,500 token lah. 2,500 token saya deposit stake. So kita check semula kita punya wallet. Ini kita punya wallet wallet, and then ini kita punya Remitron node ID ini kita punya Remitron node ID. So boleh check dengan Remitron node kita betul atau tak. Alright, dan kita teruskan untuk masuk password lah. Okay, dan kita klik tombol confirm and deposit stake. Alright. So setelah selesai, kita check dahulu di bahagian wallet kita. Adakah kita mempunyai transaksi, rekod transaksi. Okay. So di wallet, di bahagian Remitron stake, kita sudah mempunyai rekod transaksi yang baru, iaitu sebanyak 2,500 token yang di stake. Alright. Dan ni kita punya Remitron node address lah, ataupun kita selalu panggil Remitron ID. Simple. Alright. So selesai, kemudian kita semak dahulu, check kita punya Remitron node, ada tak bilangan token yang kita stake tadi, tambahan tadi keluar, maksudnya dipaparkan di dashboard Remitron. So dekat sini ada 2750. Alright. So itu sahaja. So kita boleh check kembali untuk lihat kita punya Remitron node ni berfungsi ataupun tidak. Alright, so ni Remitron node. So okay, berjalan dengan baik. So itu sahaja daripada saya, dan saya rasa cara ini sama saja untuk Windows, untuk Linux dan juga untuk macOS. So terima kasih. Alright. Okay, saya akan stop share screen. Alright, so Ibu Mimi bisa lanjut? Jauh hari ni kita lepak bos Mustaqim. Pasti. Yeah. Luar biasa. Aduh, ini jadi kayaknya ini ada beberapa teman-teman yang mungkin mau bertanya dulu ya, agar lebih mereka tidak terlalu masih mungkinnya agak sedikit bingung. Ini dari Pak Azzaman nih. Untuk PON jika 10 jam dapat 25% dari 2,5% stake, kalau on 12 jam. Macam mana ya, boleh dapat reward juga kah atau macam mana? Okey, kita sudah tahu pertama kita perlu rujuk balik slide. Kalau Ibu Mimi ada slide PON atau POE atau POS, bisa lanjutkan di sini terus. Kalau nggak mau ya tak apa-apa. Kalau bisa kita informasi di sini ya lagi aman ya. Okey, so 12 jam kita masih lagi terima reward. Kalau bukan kita tak boleh terima reward Maksudnya 12 jam kita boleh terima reward sebab 25%. Cuma reward percentage reward tu kurang lah. Maksudnya kalau kita 100% kita akan dapat contoh macam saya tadi sebanyak 2,750 token saya stake. So kita kali dengan 2.5 untuk seminggu. So kalau untuk 25% ni biasanya kita punya calculation ni adalah untuk sebulan. So kalau sebulan kita kena buat calculation ataupun kiraan macam saya tadi 2,750 token. Okey, kita darab dengan 25%. So berapa yang kita terima lah. Okey, maksudnya bukan 25%, sorry. Kita darabkan dengan 25%. Okey, alright, senang. Okey. PON. Alright. Okey. So PON kita ambil perhitungan PON ya, Bu. Kita langsung ke perhitungan PON. Okey, ini perhitungan PON lah. Jumlah jamnya 10.
Alright, so 20% jika kita stake 250 token, bermakna kita hanya terima 20% saja daripada kalau rewardnya 6.25 ya Bu ya, untuk 250 token jika kita stake. So kita hanya akan menerima sebanyak 1.25 token. Ini 1.25 token dikira seminggu lah. Kalau sebulan hanya ini sahaja, maka requirement-nya beginilah. Maksudnya dia akan mengikutlah 25% lah. Ya. Jadi kurang lebih kalau 1,25 kali 4 minggu berarti kurang lebih 5 ya, hasilnya. Kurang lebih 5. Soalnya kerana persoalan dari kita punya mitra tadi ialah kerana dia hanya on Rametron cuma 12 jam Bu. Kan? Iya betul. Jadi betul. kiraannya agak ini kan, pasal kita terus mengikut kiraan yang disediakan oleh company iaitu 25%, 40%, 60%, 80% dan juga 100% lah. Alright. Ini juga tergantung kepada jumlah amun token yang kita stake lah. Alright. Okay. Ya, Ngam, ada lagi soalan yang lain? Kalau ada lagi pertanyaan, saya stop dulu. Alright. Oke, ini tadi Pak Nur Hisam ada pertanyaan kah? Atau yang lain? Pak Nur Hisam mungkin mau ini kok. Iya, kalau ada mau bertanya silakan. Mau lewat chat atau mau lewat ini? Bertanya langsung. Mau bertanya langsung atau mau lewat chat aja? Yang mana-mana juga bisa. Boleh, terserah. Mungkin ada yang masih kurang paham ya, boleh tanya. Betul. Apa saja. Iya. Pokoknya ini jadi semua tadi dari step-step yang sudah dijelaskan oleh Bos Along dan juga Bos Mustaqim itu sangat jelas. Ya. Oh ini dari Pak Joshua, Peer ID sudah save kah Bos? Oh, Peer ID. Peer ID saya tak tunjuk Okey, Peer ID saya sudah terima. Terlewat tadi. Okey, mungkin saya boleh share sekali lagi. Okey, tak apa. Alright. Peer ID sudah save kan Bos? Alright. Okey. Untuk dapatkan Peer ID, saya harus buka saya punya email lah. Okey. Simple. Alright. Okay, saya harus software buka. Rametron juga ada Bos, Peer ID. Yes, betul. Rametron recovery key ya. Ya. Alright. So saya hanya tekan. Okey. Alright. Memang ada terima saya punya ini, tapi sebab sekejap saya kena buat ni. Bentar ya. Tak nampak pula. Gmail. Ini ada pertanyaan dari Pak Ahmad Zulfarid. Kalau dalam ringgit, dalam sebulan paling minimum berapa yang akan didapatkan untuk satu Rametron? Oh, jawapan ni ya. Jawapan ni sebenarnya Tuan Farid bergantung kepada, pertama kita harus tahu jumlah, kalau satu Rametron, per Rametron kita tahu kita ada 250 token yang kita stake. Kalau kita mengikut requirement ataupun saranan daripada company ataupun developer, okey, di situ kita tahu kita harus aktif, maknanya Rametron kita harus online secara maksimum 40 jam. 40 jam untuk kita dapatkan 25% lah. 2.5% lah, maknanya daripada jumlah kita punya PON. So kebanyakan daripada kita punya arti dia agak keliru sebab mungkin mereka hanya ingin mengikut 40 jam. Maknanya 40 jam ni kita boleh capai dalam masa 2 hari. Alright. So bila kita hanya on dalam masa 2 hari, okey, memang untuk reward dari segi mingguan tersebut kita akan dapat penuh lah 6.25 kalau untuk 250 token 6.25 untuk sebulan. Untuk seminggu. Jadi kalau untuk sebulan sekitar lebih kurang
nampak 12, 5, 6, lebih kurang 18 token. Sekejap. Benar 18 token, ya? 18 token okey. So 18 token setiap bulan, itu hanya untuk PON. Okey, maknanya kalau kita ikut sahaja requirement 40 jam. Okey. So persoalan di sini, adakah kita nak stop bila 40 jam kita off? Okey. So kita kena tahu bahawa kita punya Rametron dia ada tiga jenis income. Pertama daripada PON, kedua daripada POS, Proof of Stake, dan juga ada POE, Proof of Engagement. Sekiranya kita offline sewaktu setelah kita capai 40 jam dan tiada Proof of Engagement berlaku, maka kita hanya akan terima 18 token itu sahaja sebagai reward. So 18 token kita darabkan dengan 20 sen USD, kita boleh kata 82, 16, 12, 2, 26 kan? 26, 36. 36. Sorry 16, 12, okey 36 lah. So 36 token kita darabkan dengan 20 sen. Alright, darabkan dengan 20 sen USD. Sorry, dah darab lah tadi kan, dengan 20 sen USD kita darab 4 lah. 36 darab 4, baru berapa je, berapa ringgit. Kan? So itu untuk PON. So sebab tu saranan saya kepada rakan-rakan ialah supaya kita on lebih dari 40 jam, tak apa, sebab kita ada POE. So POE dia bukan dikira daripada selepas 4 jam. POE dikira daripada awal kita online, kita punya Rametron. Cuma POE hanya akan kita nampak bila ada kita punya apps lah, penggunaan apps berlaku dalam kita punya ekosistem. So untuk jawapan yang solid tentang income ni sebenarnya tergantung kepada user ataupun RT tersebut dan juga jumlah pengguna yang ada di sekitar kita. Sebab tu susah untuk, kalau kami sebagai tak kira lah COP atau MT atau group leader untuk berikan satu jawapan yang solid. So ketiga-tiga ini PON, POS, POE ini memainkan peranan dengan cara kita mengendalikan kita punya Rametron. Ini yang paling penting. So saya harap menjawab persoalan. Alright, thank you. Ya. Jadi saling berhubungan ya. Ya. Semuanya memang mempunyai fungsinya masing-masing. Jadi memang banyak sekali pertanyaan seperti itu. Memang agak sedikit bingung karena tidak bisa kita prediksi sekian gitu ya, karena ya itu tadi tergantung dari ekosistem, tergantung dari kita berada di dalam jaringan seperti apa begitu ya. Oke, bos, ayo peer ID-nya sudah ada? Sudah, alright, sudah siap. Mereka dari lagi awalan ni dari saya ni. Alright, okay, saya share. Okay, alright. I buntu, you buntu. Okay, sekarang bisa lihat ya emailnya. Alright. Okay, so di sini saya sudah terima saya punya peer ID dan juga recovery key. So caranya mudah. Kita klik dahulu untuk kita buka. Alright. So kita copy recovery key. Alright. Copy recovery key dan kita akan simpan di folder testnet 2 sebab saya sudah buat folder testnet 2 tadi. Alright. Belum nampak bos? Belum nampak Oh, dia kena buka satu lagi tak recovery key tadi yang copy saya dah nampak kan? Dah. Okay. So saya kena ambil dekat sini. Okay, right. Alright. So saya akan copy di sini Alright. Kalau pakai Zoom ni kita kena buat satu-satu. Betul. Kan? Stop share kembali. Alright. Kita paste lah. Sedikit banyak kerja ya. Ya, benar. So harap nanti Tutor X kita tidak begini ya. Iya. Alright. Tunggu Tutor X. Dan kita tekan save apa-apa pun button save kita harus tekan Alright. So sekarang saya akan ambil peer ID juga sama. Kita akan ambil di email Email saya nampak tak? Email sekarang belum nampak. Alright, saya stop share. Ini dia, kerja dia banyak sikit. Okey, di email sama juga. Kita harus ambil. Alright. Tapi jangan khawatir jika sewaktu kita gunakan recovery key untuk dapatkan Rametron kita yang lama ini, peer ID-nya berubah. Jangan kita panik Alright. So saya copy.
Stop share. Saya akan share screen. Okey. Menjak Pandasoft saya juga dengan Bos Mustaqim sudah belajar pandai Zoom tau. Ya, Luar biasa. tidak pernah Alright. pakai bos. Ya. Tiba-tiba Betul. kena pakai. Alright. So apa-apa pun sebelum kita lakukan sesuatu yang lain kita save. Alright. Save Setelah kita save baru kita boleh close. Alright, saya sudah stop share. So bagaimana saya kata tadi kita nak simpan kepada kita punya email segala maklumat kita punya Rametron, recovery key, kita punya key store. Okay, so saya akan tunjuk biasanya apa yang saya akan lakukan ialah alright. So saya kena share screen. Alright. So ni email saya. Okay, inbox, email. So untuk kita ambil folder, untuk kita simpan di email, so biasanya kita akan ada 2-3 email, kan? Of course lah email peribadi, email kan. So kita ambil, kita compose, klik compose. Ada nampak tak? New message. Nampak bos. Nampak So dekat sini kita ada tombol send, kita ada attachment, so kita attach file. So kita pilih file So dekat sini dia keluar, saya akan ambil daripada awal. So daripada desktop, file saya tadi adalah file testnet 2. Okey, saya klik saja file testnet 2. Right. Okey. Open. Stop. Okey, saya double klik. Saya boleh klik kedua-duanya sekali dua-dua file ni Tekan control bos. Control A dah. Alright, kita open. So kedua-dua file tersebut akan berada di kita punya email So ni ni kita punya key store. Alright, ni kita punya, inilah tadi teks dokumen yang ada kita punya password, kita punya mnemonic phrase, segala detail tentang kita punya wallet dan juga kita punya Rametron ID Alright. So kita tekan send lah. Send. So recipient ni kita boleh letak saja email apa-apa, kita send lah contoh So send. So recipient tak ada, so kita kena email dekat sini lah. So email contoh Okay. Alright, so email, simple, email, just send. Okay, send message. Alright, so selesai. Alright, so kita ada dekat dua email. Satu untuk bahagian send, kita boleh lihat di bahagian send juga ada. Kalau tak silap saya, so ni di bahagian send. Alright, baru satu, nanti ada yang folder lain. Alright. So saya kena buka email yang satu lagi untuk kita lihat kita punya folder. Alright, so kita dekat dua-dua email ada kita punya key store dan juga kita punya password, passphrase, mnemonic phrase dan juga kita punya detail tentang kita punya wallet. Alright, so itu sahaja daripada saya. Harap kita semua mendapat manfaat lah daripada perkongsian ini. Alright. Amin. Yes. Alright. Oke, ini ada apa namanya sekedar pandangan dari Bapak Azaman Misran. Sekedar pandangan raw PON untuk previous week pada Rametron itu memang perlu dipaparkan sebab asal ada token withdraw pun dah memadai rasanya karena kita boleh semak di latest transaction wallet ya. Jadi ini mungkin kalau orang Indonesia bilang apa namanya kalau pandangan tuh apa ya semacam ide bukan ide masukan nah, gitu. Oke, terima kasih Abi Elong kata Bapak Ahmad Julfarid ya. Oke, dari siapa lagi nih?
Oke, dari Pak Azaman, yuk betul Bos Along, on saja 24 jam seminggu kalau udah manage nanti. Tapi untuk testnetnya sebab belum ada demand penggunaan aplikasi, saya santai-santai saja. Wah, ya betul. Jadi dari Tuan Razali juga bilang kalau kita ada 10 rametron, bagaimana kiraan jamnya? Sama dengan 1 rametron juga kah? Sudah dijawab oleh Pak Azaman sama Tuan Razali. Luar biasa. Oke, yes. Oh ya, stake boleh buat banyak kali tak dalam 1 rametron ID. Contohnya, kita ada 10 rametron, kita stake 10 kali dalam 1 ID rametron. Bisa, tapi harus kita faham di sini yang kita download software tadi hanya satu sekali saja. Jadi POE-nya, sebab itu POE-nya kita hanya akan terima daripada 1 unit Remitron. Cuma untuk Pioneer JPS kita akan terima untuk 10 Remitron. Ini kelebihan Pioneer lah. Kalau untuk yang selepas launching mereka tidak akan dapat ini ya. Maknanya GPS mereka satu. Bukan tergantung kepada unit Remitron yang mereka beli. Alright, sekarang. Yang selepas Pioneer token pun dia kena beli ya. Ya, token kena beli. Betul. Oke, stay safe semua bos, terbaik semua, bisa tambah ilmu dan boleh berkongsi ya, luar biasa. Terima kasih Pak Joshua, terus Edna Gabi, amazing training Bos Along, Bos Mustaqim, dan juga Bos ini. Thank you semuanya. Luar biasa. Kalau sudah tidak ada pertanyaan lagi, mungkin kita akan akhiri dari training testnet kita malam ini. Semakin lebih paham ya, luar biasa Bos Along, Bos Mustaqim. Saya juga banyak mendapatkan ilmu-ilmu baru. Jadi mungkin ke depannya nanti kalau ada pertanyaan apa, saya akan direct bertanya kepada Bos Along atau Bos Mustaqim, tapi karena kita komunitas, nah disinilah saya melihat bahwa dimanapun kita pada saat dibutuhkan, semuanya bisa membantu. Jadi jangan khawatir ya teman-teman, kalau misalnya memang ada pertanyaan yang sekiranya membutuhkan jawaban yang cepat, boleh bertanya dengan siapa saja di dalam grup WhatsApp yang sekarang ada, dan jangan lupa untuk masuk ke dalam Telegram kita ya, untuk yang kemarin Bu Hasmi ada cerita Pandosoft Project Internasional ya, kalau tak silap ya namanya ya. Itu kita memerlukan sekali teman-teman mengembangkan dari ekosistem kita, karena kita tahu sekali testnet kita belum memenuhi dari kuota yang seharusnya ya Bos. Jadi ini yang sekarang kita sedang kejar, yang sedang kita berusaha untuk bersama-sama semuanya. Ayo testnet, tapi jangan lupa tetap share dari referral link Anda kepada orang-orang yang belum menjadi Rametron. Karena kalau tidak besar komunitas kita, itu pun kita yang rugi. Betul? Jadi saya rasa kita semua memang harus bekerja keras. Tidak ada sebuah usaha yang santai-santai dapat uang saja ya, tetap harus ada usahanya ya. Kalau mau duduk manis, tiduran, rebahan dapat uang, saya rasa sekarang ini itu agak ajaib ya, berarti memang dia mempunyai yang membantu, kaminya bukan dengan kerja sendiri. Oke, saya ingin mengucapkan sekali lagi terima kasih Bos Along, Bos Mustaqim, senang sekali malam ini saya mendengarkan apa yang Anda persembahkan, luar biasa, amazing. Semoga teman-teman di Indonesia, di Brunei, di Malaysia dapat mengikuti training test ini dengan baik. Oke, Bos Along, Bos Mustaqim, silakan salam dulu untuk teman-teman semua sebagai closing kita malam ini. Mungkin dari Brunei dulu. Oke, dari Brunei ya. Oke, kalau saya macam dunia IT ni, saya memang ada ingat 3 ya. Oke. Keep it simple, keep it organized, keep it running. Itu memang saya punya kita ingat itu. Oke, selain daripada saya, selamat ya, semua harap semua stay safe ya, karena mungkin sekarang ni mungkin COVID ya. So kita kena patuhi SOP ya. Mungkin itu saya daripada saya. Selamat malam. Terima kasih. Ya, Bos Along. So dari saya simple. Alright. So terima kasih kepada semua yang turut hadir, turut support presentasi tentang training testnet kita yang dianjurkan oleh Ibu Mimi, COP daripada Indonesia. Alright, dan harap semua partners mendapat manfaat, maklumat
dan dikongsikan segera dengan semua kita punya Rametron yang ada di luar sana, tidak mengira grup, tidak mengira negara, kerana kekuatan projek Pendasoft ini terletak kepada komuniti keseluruhannya. Kalau kurang komuniti di salah satu tempat itu, maka orang ataupun user tidak akan guna kita punya platform. Yang ini yang paling penting. Jadi saya juga ingin iklan, esok ada satu sesi live AMA, maknanya Ask Me Anything, yang akan dihostkan oleh, bukan dihost, speaker dia oleh saya dan juga bos IK. Alright, alhamdulillah IK dapat bersama. Dia accident hari Ahad hari itu, dia accident. Kereta dia teruk juga. Alhamdulillah family semua okey. So saya baru jumpa dia petang tadi. Alright, saya pun risau kan sebab dia sparring partner saya yang ada dalam Pendasoft ni yang paling dekat. Alright. So esok jangan lupa jemput untuk sertai live AMA daripada saya dan IK. Tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanyakan apa jua soalan berkenaan Pendasoft berkenaan Pendasoft, berkenaan dengan kripto, berkenaan dengan blockchain lah. Okey, kalau boleh untuk marketing part tu jangan tanyalah. Kan? Nak report bugs tu jangan buat. Alright, okey. So terima kasih sekali lagi untuk semua komuniti Pendasoft. Ini bisnes kita. Selamat malam. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat semua ya. Bye.